Аччык киһи куртаҕа тыастаахтык курулуур бу хаарыан көстүүттэн силин быһа ысыар диэри сааланы биир гына минньигэс сыт толорон кэбиһэр. Томпо, Нам, Уус Алдан уонна Таатта асчыт 16 уола, Дархан асчыт Иннокентий Тарбаахап хараҕын далыгар үс бүлүүдэни астыы буһара кэлбит соруктарын толорон, бэриллибит болдьоҕу баттаһа манна буруо таһаардылар, итиннэ сырылаттылар, онно бидилиттилэр. Дьэ кырдьык, бастыҥ көстүү үөскээтэ. Кыра эрдэхпиттэн ийэм буллаҕына балтыларбын кытта тэҥҥэ үөрдэр буллаҕа дьаах астыырга. Ол эттэн тэҥҥэ үөрэнэн хаалбытым. Ону улаана сөбүлээн астыыр аһым, онтон эр киһи буоларым быһыытынан эт, эт, эти убаһа этин араастаан буорарбын сөбүлүүбүн. Маннык алаадьы, эт ордук өбүлүүбүн, асты, астыыбын аһа. Бу үдэнэ сөбүлээтэхпинэ, бу үдэнэн барыаҕым. Уолаттарга дьиэҕэ үлэ быһыытынан балыктан талбыт бүлүүдэни астыырга сорудах бэриллибит. Онуоха Ытык Күөл оҕото Вася Тарбахов чыырдаах саламаат үс көрүҥүн астаан аҕалбыт. Аҕатын, ийэтин көмөтүнэн сарсыарда эрдэттэн түбүгүрэн, бу дьиэ кэргэн маанылаах аһын буһарбыттар. Былырыын Junior Skills кыттаһартаҕына Мария Ивановна бу лицей главный повара кинини наһаа үчүгдүк саламаат оҥорорго үөрэппит этэ. Ол иһин онтон ыла бырааһынньыктарга биһи Васяҕа саламаат астатабыт. Убаһа этин гарнирдаан буһарыыга баара-суоҕа 30 мүнүүтэ бэрилиннэ. Уол оҕо туттуута-хаптыыта, бэйэтигэр эрэлэ, буһарар технологията уонна аһын киэргэтиитэ дьүүллүүр сүбэҕэ кэпсээнэ барыта сыаналанна. Томпо оҕото Гена Максимов астаабыт этин Иннокентий Тарбахов ала-чуо чорботон таһыччынан сыаналаата. Хара Алдан асчыт уола Стас Варламов хас биирдии бүлүүдэтэ хайҕанна. Оннук уратытык, наһаа айымньылаахтык сыһыаннаһан, сорох киһи маны эмиэ туттуохха сөп эбит дуу диэн соһуйуор диэри астаан сөхтөрдө. Капусталаах, баамыйалаах, лук, соустаах. Баамыйа диэни сүрдээҕин биһирээтибит, арылла илик сибэкки амтана сүрдээх үчүгэй эбит. Ол оннугар буоллаҕына чэ биһи бэйэбит өттүбүтүттэн кабачок сибэккитин хатаран аска туттуохха баар эбит диэммит толкуйдаатыбыт. Стас салаатыгар нээм-нээм сибэккини буккуйан эмиэ улахан сэҥээриини үөскэттэ. Оттон Саша Трифонов эбэтин уонна ийэтин ырысыабынан убаһа быарыттан уонна оҕуруот аһыттан салаат астаабыт. Саха аһын астыыр түһүмэххэ уолаттар куһу-хааһы мииннээтилэр, от үөрэтин оҥордулар, астаах алаадьы, лэппиэскэ да буһардылар. Итиэннэ хас да кыттааччы саламааттаан үөртүлэр. Барыларын гиэнэ арыыта тэбэн, саһарчы буһан, чахчы да айыы аһа буолан таҕыста. Табыллана, вот это вот. Кып-кырдык. Арыыта вообще устаа дьоммут. Дьүүллүүр сүбэ бас-көс киһитэ Тарахан асчыт Иннокентий Тарбаахап бу күрэхтэһииттэн бэл биһиги идэтийбит асчыттар туох эрэ саҥаны, сонуну ылынныбыт диэн үөрэ бэлиэтээтэ. Европа масштабыгар требованиялаах эти буһараллар. Ол аата кини сиикэй да буолбатах, наһаа буспут да буолбатах, сүмэһинин хаалларан тураннар үрдээх кэрэтик буһарбыттар. Бу үрдүк таһым буолар мастерство. Уус Алдантан Дьулус Павлов, Томпоттон Михаил Кириллин, Тааттаттан Николай Григорьев бастакы үс миэстэлэри ыллылар. Онтон Хара Алдан асчыт оҕото Стас Варламов иккис сылын минньигэс уонна бастыҥ астаах муҥутуур кыайыылааҕынан буолла. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саҥа күн, Таатта.